Selline ta nüüd on siis, jah? No nii, welcome back. No nii, ma tänan. Soomest tagasi. Ja hakkame vaatama, mis sellest autost järgi jäi või ei jäänud. Esialgsel vaatusel on, kui me väljast vaatame, siis on esistange, ninaraam, tagastange, tagaluuk, tagatiib, karvikate. Ülejäänud on terve. Väga palju polegi. Aga jah, meil on esistange, tegelikult sellega on kõige kiirem. Seda ma juba natuke olen siin üritanud kokku teha ka, see oli siin 3 jupiks meil see ots. Kiire on sellepärast, et tegelikult juba homme lähme meie peatoetajale Cargobussile tegema ühte reklaamklippi ja selleks peaks ikka auto uuesti esinduslik olema ja viisakas välja nägema. Sellepärast ongi niisugune kerge kiire fix, et tegelikult alati teeme ka vaiguga korda ja uued kiled ilusti peale, aga nüüd üritame selle homseks kuidagi ilusaks saada ja lähme teeme ühe mõnusa reklaamklipi. Nii, mis veel? Tagatuled on ju, need olid esimese ringiga. Ventikas tuleks ära vahetada, sellel on koda katki. Tagatiib, millest rääkisin, sealt on auk väljas. Sinna mingisuguse loomingulise lahenduse mõtlema ja ninaraamil on ka veel tegelikult üks tükk on küljest ära, et selle peame ka tagasi keevitama sinna ja uuesti stange ette riputama. Aga kui me nüüd kosmeetilise osa lõpetame, siis tegelikult kõige kõvem pauk tuli meil ju siia esirattasse James Deaniga, kus siis läks sisemine rooliots ka pooleks ja ratas seal all laperdise käis. Praegult filmimise jaoks lähme sama õtsaga, vahetan ära lihtsalt kõik need Wisewabi koonused, rooliotsa oma ja keskmised, neid peale pauka me enam ei kasuta. Ja siis peale seda vahetame ära ka amordi alumine känd on natuke kõver. Lähme õtsaga Wisewabi kontrolli, et õts oleks sirge korras, vaatame kõik liigendid üle ja siis juba uuesti sillastendi, et riiaks täielikult valmis olla. Mis veel? Kui on välimuse osa korras, veermiku osa korras, siis jõuame kütusesüsteemini, mis oli ka meil väikene probleem seal. Saime probleemile jaole ka, oli kehva partii etanol ja etanol reageeris siis kuidagi imelikult, tekitas sellised kristallitükikesed kütusesüsteemi ja need olid siis pumpades, filtrites ja ka piustites. Koha peal võtsime kõik lahti, puhassime ära, saime ära sõita. Küll aga see ei ole ideaalne, nii et nüüd tõmbame uuesti kõik asjad lahti, piustist stendi, uued pumbad, uued filtrid, uus etanol, tõenäoliselt uuesti seadistama, nii et siin läheb meil üsna tegusaks enne seda riiat, enne kui me veel, palju meil on, 3 nädalat vist on aega suures pildis, et ei ole liiga palju aega siin puhata. Tegelikult on hea, et homme see filmimine on, saab kohe pihta hakata asjadega. Läksime? Lähme. Kui pane taga ukse kinni. Rear load compartment door open.
Kuule, noh, näeb ju väga viisakas välja. muidugi kahtlesid minus või? Mina ei kahtlenud. Ja kaamera küll juhul ei kahtle. Jaa, ei väga nunna on. Absoluutselt. Pole viga midagi. Pollime tuled ka ära veel. Siis oleme valmis. Kust siit alt nii-öelda nagu kuidagi väldu. Aga põhimõtteliselt ongi, et mis plaan siin on? plaan on siis kaamerad auto külge. Paneme 2 kaamerat auto külge, ühe sisse ja välja. Siis Kevini peale vaatame või? Kevin ja kargobussi logodega Papp Kartme filmima. Pigem mina alustaks kohe filmimist nii-öelda, et sa too sisse, tuled kohe, lähed siit kaarega. Meil tuleb buss ja klassi keskele, kus hakkad siis ümber ringe tegema. Üks buss või? Üks buss. On tehtav? On. Kerge. Sõidab ja manöövreid ja siis sama ja teed ta sõidab. No kindlasti. Et buss sõidaks ka samal ajal või? Jah. Vaat Kevin on harjunud nagu liikuvate objektidega. Muidu on igav. Äkki paneme 2 bussi, saad 8 teha. See oleks palju parem tegelikult, kui 2 bussi saaks. Oi, annaks teha. Rehvid on uued, nad ei ole siin meil on. Peaaegu uued. Aga ne ei ole mõtet raisata. No need on niisugused, mis võistlustel enam alla ei paneks. Me oleme jätnud endal siis trenni või kõrvalsõitude jaoks, mis on väljaspool võistlusi. Ja samamoodi niisugused üritused, kus on neid väga hea ära kasutada, siis tegelikult ju rehvil mustrit on kõvasti. Aga võistlustel, kuna meil on pidamine mängitud täpselt 2 ringi peale, siis seal juba, kui natukene on kulutatud või kas või korra soojaks lastud, siis rohkem pole midagi seal võistlus nendega teha. Aga siin saame ära kasutada. Väike bussitetris või? Bussitetris, jah. Pöörad tagasi nüüd siia. Ja Lego käib bussidega. No Tetris on siin praegu, jah? Vaata, mis toimub.
tuletõrjelarm. Aga praegu oli hea tuul iseenesest. Jaa, tuul mõnusalt puhus laiali seda. Täpselt, aga vist valele poole. Majja. Kas ei ole juba küllalt siin inimeste terroriseerimisest? Terroriseerimisest või? Minu arust neil oli väga lõbus. Okei, nõus, enamus aplodeeris. Kõigil lükene lõbus päevake. Igatahes. Ei, natuke läheb veel. Sõidud on sõidetud, aga me hakkame pakke üle andma. Nii, 3, 2, 1 ja täna läheb. Kevin sõitis enda driftiautoga bussijaamas, et teha kargobussile reklaami. No nii, tehtud. Mõned kaapsud ümber Lux Expressi busside siin Tallinna bussijaamas. Mis me täna tegime? Täna me filmisime kargobussi reklaami, mida te kõik näete siis televisioonis. Juba varsti. Kõneme nüüd garaaži tagasi ja hakkame, nagu me rääkisime, valmistama siis Riia ürituseks. Ehk siis võtame lahti kütusesüsteemi ja jätkame sealt, kus pooleli jäime. On ka? On ka. Siin oli auk. Enne panin Extreme'i logo peale. Väga õige. No nii, kuhu jõudnud olema? Porsche ringile Pärnusse. Sükene kiire testipäev enne Riiat. Natukene plaaniväline, samas hea saab käe soojaks ja natukene ka kiireraja seade, sest tegelikult ju kiireraja peal peale Hispaania ei ole sõitnud. Me tegime mõned vedrustuse muudatused ja vaatame, kuidas toimib, kas saab sükse setiga minna Riiga või mitte. Saab. Saab, jah? Ma arvan küll, et saab. Kõrvalsõidud ka või? Ja ikka noh, kui on testimine, siis tuleb ju kohe kõrvalsõite ka realiseerida, mida ostetud on kinkekaardikesed. Sünnipäevalised saavad nautida. Kust osta saab? pesurmotorsport.com või kirjuta mulle Instagrami. Anna mulle Hans ka. Üle soe on siin. Ega väljas on mingi 20, ma ei tea, 7-8 kraadi ikka. Throwback to Spain. Jah, sul vist kontsi pole praegu. Mul praegult ei ole, jaa, mul lõi rihma maha. Kliimarihma lõi maha.
saanud või? väga lähedal, jah. Sul ka või? Ja tõesti see, mis Kevin rajal teeb, see on ikka uskumatu. See haige kiirus, just läksime Endriste mingi 120 ühele poole, teisele poole, ühele poole. No mul oli niimoodi, et esimesed 5 sekundi mõtlesin, ma ei taha seal autos olla enam. Mul hakkas hirmus. Esimene kuurs viskas niimoodi juurde. Siis läks täie gaasiga lihtsalt. Väga äge, väga äge. Ebareaalne. See kogemus on nii palju. Nii, mis meil esimesed gaasiga sõidud näitavad? Mõnus on. Käib ilusti. Mul on nii palju datat, mida jälgida. Ma panin trenni ajaks endale sinna Dashi nii palju infi. Et no lihtsalt enda mõistes vaata, kuna meil need kütusejamad olid selle etanoliga, siis enda jaoks panin sinna ka kütuse asju päris palju. Vedrustusandurid, mida muidu nagu sõidu ajal ei vaata, siis nüüd üritad vaadata, et sõidad nagu mingis Porschest külges mööda, siis samal ajal vaatad oma vedrustusandurit, et üritad mängida nüüd nende vedrukaaludega selle maksimumi välja, aga õnneks nüüd saab rahulikult logi võtta, meil on pool tundi aega klikiga läbi käia ja siis vaadata, mis edasi saab. Sõitsin sinna taha sirge peale. Päevakava on olnud testida autot, kuna meil olid kütuseprobleemid ja vahetasime ära kõik pihustid, kütusepumbad, jutud, pesime puhtaks paagi ja nüüd siis tulime testima autot, et oleks kõik hästi eeloleval nädalal Driftmastersi etapiks. Et no siin ongi pool tundi on autot, pool tundi on mootorrataste sessioon, aga siis me kuna mootorratturid läksid ära juba kõik, et siis et mitte ringrajamehi hirmutada, siis me teeme seda asja väljaspool nii-öelda nende sessiooni, et saame enda testid tehtud ja kõigil hästi. No nii, päevaga korras, autoga korras. Tundub, et kõik toimib. Tegime siin mõned kõrvalsõidud, peale kõrvalsõite saime keskenduda rahalikult autole endale. Peale igat sõita vaatasime logisid, kuna meil see kütusejama oli, siis nagu välja tuli, vist oli selle partii etanol, mis me saime, oli pahandus ja sealt siis hakkasid ka kõik muud kütusesüsteemi probleemid. Praegult on uue partii küte ja kõik tundub hea. Igaks juhuks lähme nüüd koju tagasi, koju, garaaži ja paneme auto pukki veel, vaatame kõik üle, et kõik oleks, siis praegu tundub, et kõik on viimase peal. See vedrustuse lahendus, mis me tegime, tundub, et on Riiaks väga mõnus ja kui kõik on okei, paneme pilli bussi ja ega kõike juttu polegi, siis näeme Riias.
tšau!